ខ្លាចជប់ឡើងលោកប្រុសកេងមិនលួតើបរោសានេះណាឆ្លៀតឱកាសនេះមកជួយមើលលោកប្រុសតែខ្ញុំថាប្រមូលបំបញ្ញទាំងអស់នេះយកទៅដាក់ក្នុងធុងសំរាមរួយហើយនាងទៅសម្រាប់ចុះហើយត្រូវប្រយ័ត្នផងប្រយ័ត្នមុតដៃអូចាអរគុណលោកប្រុសខ្ញុំនេះសែនសប្បាយចិត្តណាស់ ដែលមានច្បាយប្រុសចិត្តល្អដូចជាលោកប្រុសនេះណាអូហើយអូយអ្នកនាងរ៉ូសានីដៃតុនតិចដល់ហើយហើយមុននេះណាក៏ល្អទៀតມັນឃើញប្រពន្ធរបស់គេឈរនៅត្រង់នេះទេអីហើយក៏ចូលចិត្តមុននឹងដេកធ្វើដូចជាសត្វកាឡាតហើយនឹងកណ្ដុរបែបនេះប្រយ័ត្នប្រយែងផងណាអូយសាច់សាច់បែបនេះ อุ้ยรู้มันบ้านจูเต้ព្រោះរកអីស្អំឲ្យក្តៅក្តៅទៅណាក្រែងលោវាបានកក់ក្តៅហើយវាបានចូលបានយូរជាងនឹងតោះប្តីសម្លាំងយើងចូលទៅខាងក្នុងវិញទៅណាបាន ខូចកម្រងកាយើងអស់លីង អូនសំឡាញ់យើងទាំងពីរនៅក្នុងបន្ទប់ជាមួយគ្នាហាញ់តាអូនចង់អបដៃបងបានមីដល់ពីណាទៀត អូយអ្នកណាគេជាអូនសំឡាញ់របស់លោកទេ លោកយកស្អីមកនិយាយហ្នឹង ឆ្ះ ប្រឈួតគួរឲ្យស្អប់បំផិត នេះនាងខឹងនឹងខ្ញុំ ពេលដែលឃើញខ្ញុំនៅជាមួយរ៉ូសា កំពុងតែ កំពុងតែស្អី កំពុងតែស្អីរបស់លោកហ៎ កុំប្រាំណា ថានេះកំពុងតែលួចប្រចាំខ្ញុំ នេះលោកឈួតស្អីហ្នឹងហ៎ ខ្ញុំហ្នឹងហ៎ ដែលមានចិត្តប្រចាំលោក ឈឹះ ឈប់សម័យតើ បានហើយ នេះចប់ណាស់ហើយ លោកមិនចាំបាច់ព្យាយាមសម័យទៀតទេ ព្រោះក្តីសម័យមួយនេះវាមិនអាចខ្លាចជាការពិតហើយក៏មិនអាចទៅរួចដែរអញ្ចឹងហើយខ្ញុំទៅកេងមុនហើយបើលោកចង់សម័យអីឈួតឆ្កួតបែបហ្នឹងក៏សម័យតែឯងទេខ្ញុំមិនអាចហាមឃាត់លោកបានទេហើយខ្ញុំក៏ខ្ជិលចំណាយពេលអត់ប្រយោជន៍ទៅឆ្លោះគ្នាជាមួយនឹងលោកដែរទុកពេលវេលាទៅកេងវិញចំណេញជាង ចាំមើលស្រីឈុនម្នាក់នេះចូលចិត្តធ្វើចរិតផ្លែងៗបែបនេះគ្មានពីរលើលោកគ្មានអ្នកណាអាចមកច្រឡំជាមួយមនុស្សដូចជានាងសោះហើយគេវិញល្អជាង
ខ្លួនឈឺប្រាន់អីសម្បំដល់ថ្នាក់នេះមិនក៏ដល់ថ្នាក់នេះណោះឬមួយក៏ពុកនេះវាទន់ល្អពេកខ្ញុំវាមិនទម្លាប់ដេកធ្លាប់តែដេកលើពុករឹងរឹងកន្ទេលរឹងរឹងអឺហើយប្រុសឈួតម្នាក់នោះបាត់ទៅណាហើយឬមួយក៏គេភ្ញាក់ទៅធ្វើការបាត់ហើយមិនអាចទៅរួចទេ ហេតុអីក៏ខ្ញុំនៅតែមានអារម្មណ៍ថាអូងងុយកេងដដែលអញ្ចឹងអឺម៉េចនឹងងងឹតអន្តែមិនអាចប្រុសឈួតនោះរហ័សភ្នាក់ដល់ថ្នាក់នេះទេអឺឬមួយក៏ប្រុសឈួតនឹងងើបហើយលួចទៅជួបអ្នកណាបានដូចជានៅក្នុងរឿងកុននោះមែនអូយអឺបើគេលួចទៅជួបអ្នកណា វាជារឿងរបស់គេខ្ញុំគ្រាន់តែជាប្រពន្ធខ្លែងខ្លាយមានអីដែលត្រូវឈឺចិត្តឈឺក្បាលទៅតែបើជ្រុលជាភ្នាក់ហើយងើបមកទៅល្អជាងអូអូយអូយឈឺណា ប៉ិនមិញនេះក៏នៅក្រំក្រែទេហ៎ហ៎ហើយហ៊ុយនាងស្រស់ហើយនាងស្រស់ហើយមិនបានជាអាចមកដេកនៅក្រំក្រែទៅវិញហ៎យកមិនយល់ទេនេះនេះប្រុសឈួតនោះទៅបាត់ប៉ិនមែនណ៎អូអូអូនឹកឃើញហើយ ឬមួយក៏ប្រុសឈួតនោះធាក់ខ្ញុំឲ្យធ្លាក់ពីលើក្រែហើយខ្ញុំនេះណាប្រកាសជាលោកឯងមែនព្រោះថានៅក្នុងបន្ទប់នេះគឺមានតែខ្ញុំហើយនឹងលោកបើមិនមែនជាលោកតើជាអ្នកណាវិញចាំមើលចុះនឹកដឹងគ្នាហើយប្រុសឈួត ដឹងគ្នាមិនខានតែអាប្រុសចំគួតពិសាព្រឹកកាត់ទទួលខុសត្រូវ ទៅណាបាត់ទេបានជាដាររមិនឃើញសោះហុយបើបានឃើញណានឹងរករឿងអត់ដឹងគ្នាម្ដងដែលហ៊ានធ្វើបែបនឹងដាក់ខ្ញុំអូនាងឃើញបងនៅទេបងនៅទៅណាហើយអូហ្នាក់នាងស្រស់គួរឲ្យគោរពនាងអ្នកនាងកំពុងតែសួរខ្ញុំមែនទេត្រូវហើយនាងនៅខាងក្រោមមកព្រឹកហើយ នាងមានបានប្រតិកខើញបងនៅទេគួរឲ្យសំណៃបំផុតហើយដែលអ្នកនាងមកសួរនាំខ្ញុំបែបនេះបើឲ្យគេលឺណាគេប្រហែលជាសើចអរិយាមាត់ជាមិនខាននាងអ្នកនាងជាប្រពន្ធម៉ាក់ស្អីហ្នឹងមិនសំបីតែប្តីខ្លួនឯងទៅណាក៏មិនដឹងដែរអូឬមួយក៏យកមិញនេះអ្នកនាងនឹងលោកប្រុងមិនបានគេងជាមួយគ្នាទេ ហើយមិនបានផ្អែមល្ហែមជាមួយគ្នាទេ
Từ chạy tại đá xua kê tại cát nó. Giọt lọ nế. Nếu mình chạm bạch đánh đào xua chẳng về đi. Hai niếng. Có mình chạm bạch mà để dễ chẳng đây. Bố tha căn ta để dễ chẳng căn nế. Xong đây là bọn niếng có căn ta ớt bởi giờ căn lắng. Tôi mới chỉ dương phải em là hèm. Rồi có mình phải em là hèm. Vì chỉ đương phải đây bởi phân là bởi chân. Hai dương á. Có mình chạm bạch. Tới này dây prap niên tha dụng mình ní. Bằng nớ quạt ban thuở ở chương. Mình cái đây sọc vào nạ đây. Bố bê đại chương. Này dây prap tới. Khla cây mà nút đôi chân niên ní. Chân nán rồi hốt thuở ấy mình cắt của thả ban. Chương á. Mình chân này dây tràn cho mỗi nàng niên nô tê. Sở rộng máu. Ta niên đang tha. Bằng nớ quạt này nà tê. Ôi. Cao tay nà nín. Chê này dây bị nâng chanh mau tờ cán. Cao thật đá xua khá nhông thật cán. Xong bay ta này nén chứ bà quân rồi bỏ con. Bè để qua tay nán có mà đăng phong. Rừng ấy đã trai bà xua khá nhông nú. Hãy vía có mình mến chứ tu này đi rồi bỏ khá nhông phong. Bà khá nhông mình mến chứ bà quân rồi bỏ con. Ta hãy bà xin khá nhông chi bà quân rồi bỏ con vinh ná. Khá nhông mình mến chi bà quân đai mà đăng cho lại bạc nâng tí. Tại khi nhóm xâm phạm niên cho ná. Mình chạm bạch chơi giếm sở mai tê. Sẽ đôi chơi niên. Mình ai khai chơi bởi bốn bằng nửa bàn lấy. Bốn niên. Khi mình chạm lạch xa xong. Đại trời tài thơ chơi bởi bốn bằng nửa toa tệ xa. Hai mình bạch chơi giếm. Chẳng cổ rộp tu nể tì chơi bởi bốn xa ấy đã bỏ niên tê. Tại chơi bằng bênh tu nể tì. Chơi nẹ bỏm ra. Ai bàn là ô phong tay ná. Hai dân có chong xua niên thà. Niên ní chỉ nè bỏm ra mạ sợi tớ. Niên chạy thua sợi khá tớ. Rưu mối có rõ thay ní. Niên mình chạy thua sợi tớ. Niên trăm tài chạy. Ông côi phát mục liệp mà sai. Chong nè na tớ na mò ná. Còn niên mình đăng. Mình đăng thà nè bỏm ra ní chỉ sợi phong. Bà xin chỉ trời kệ đánh chạy nhá. Có lỡ đây. Bố thà tốt có khai miệng đầm lại đây. Nơi là nghi là ngớ. Mình đăng cho lại tôi tại sao. Chàng mết. Nên chơi chữ đá à? Hai bà niên khăn dướng. Nên niên chàng thua ai dướng. Hai niên cất chàng thua sợi ná. Có thua tới. Nên niên nẹ bầm ra kê. Cất chàng khăn cho môi nó bà bôn mà chạp tên chăng ấy. Rưu môi của niên. Chàng áp lời đá mên tí. Con mạ mau tăng về bên anh nâng. Nị mạ mạ cắt anh nâng. Mạ mạ mình sẽ bay chết đó. Nè na thôi mạ khang bên tê. Mạ khang bên ai tên ná. Còn bà rong vì mạ ấy. Con mạ tới xâm lại chân ná. Tại con mơ tới mạ mạ thật mục mình sẽ bay chết sao. Mạ mình ai tên ná con chan. Chẳng mạ mạ xong tay tôi được sắp sân ná. Cha mẹ. Miên ta lộ dây mà đã tết đã xa lành chai. Chai xa lành lộ dây khăn nè. Thằng ngày nằm môi lộ dây bà con chi chia xa xa bay. Nông ca lẹ bong con lòng mà rõ bọt chai. Cứ mình ảnh xạ bong nô tê. Dục mình ní. Nhưng anh bộ cái đưa dương nằm mềm tí. Chẳng mưa thằng anh ní. Dương nằm thơ ơi nhưng anh khai chi cần đón lùng tấn. Ní. Hai cái thả bạc bạc cam cứ miên bắt.
Nên chỉ là tập hợp đại nhiên từ tụi bên. Nên chỉ một nỗi ác rõ. Nên là bạch kết trăng phở bạp kê. Bạn ta là bây giờ bà niên nế. Cứ việc thật lại một lời khuôn nên từ vinh. Nên nơi lên tập mà này anh ở sợ bái chân nế. Chứ mặt bạn đã cầm đó tê. Bởi miền khai nghiệt phơi tràn nế. Cầm toàn tự ấy. Nên sẽ chừng rãi. Nên chạm vào bánh phim. Chạm mà chui tiền đại dương lãng phim. Chạm mà tiền dương nế. Chơi phong, chơi chơi phong. Mình đi. Mình nè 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 lúc mà bạch không rụng lại tên ná. Nên lúc rồi anh cho mẹn tí. Lúc sắp không cho mẹn tí. Đã cho mẹn có thể xông áp lúc ai bắt rồi nghiên nông. Bạn á. Lên lang hỏi ai về si tơ cơn. Mời cháu việc bật chiếc cô ấy sẽ lành khăn nè. Xì tiết tất cân. Xì ở tràn tràn tên nè. Ôi. Ồ, con bà xa đó là ồ. Con bà xa đó sai lỡ rồi bỏ má. Nè lỡ sai thua anh nâng á. Con bà xa đó sai lỡ rồi bỏ chồng ơi. Ní bật chỉ thua mà đang bật mẹ nè. Chẳng tốt ở chừng ní trên nét xâm rách bông bênh bập non rồi bỏ anh của bạn bay. Bởi chương bị sọp mốc. Anh ní bị sọp mốc hay. Đại chừng ní chạy thật rồi sẽ rơi lời anh bạp ní. Bởi thả bạp ní bị xa xòm hay. Đại chương thức vượt bạp ní. Nhưng anh ní viết xâm nàng hay. Đại bàn phá lộ nâng squat thật rồi để chừng chạy ở ní. Bởi nín xâm mốc rồi. Khuôn đã xâm mốc rồi bạp ní. Cô ta chọc ta cổ nên ná. Mà chắc liên xâm át khá luôn rồi bỏ nền anh mà đòn tấn. Hãy đạp bầy. Ai viết bàn liên chùm ra phép gọc phá khá nông khá luôn nền khô khá ba rồi bỏ nền anh. Đại dưỡng. Bàn chắc bạp ní. Đạp bầy liên khô khá ba đò xâm mốc rồi bỏ nền ní. Còn ai viết chắc cũng rồi bếc. Cho mình ba là ngôn tê. Hai khô khá ba khá nhóm có lỡ. Mình bạch miên là na liêng ai tê. Tại lộ sợi anh từ bên tê đã khi mê sợ là thoa. Thôi tổng vừa thao tiếp bạch này đã khá nhóm. Hay khi chấm cận tha lộ sợi anh từ bên tê. Đại cô ta chỉ nhận liêng khua các bác luôn ai ở ban là ơn nữa. Vì bố tha khua các bác là ba lộ sợi ní nè.
cứ viên miên tại phụ trăm lắng xoay rồi lùi. Hai phần này giờ là bác lục xoay anh với nhé. Viên miên tại đồng cư. Tớ phần này xâm lăng mơ mình khơi viên tổng vơ là ở bác nạ đó tay. Hai xâm lăng mơ khơi kê ạc rõ rõ hốt đang đại khuôn anh nhé. Viên ạc rõ lơ ạc chai tới tiếp. Ạc chai kê phơm. Bọn tay kê phơm mà đó tổng vơ thao tiếp bác lục xoay lấy. Xâm đại bán khẳng nàng điên. Nhưng anh ăn xoay hả? Nhưng khi mình ăn xoay tế. Sầm khánh, khi cho mình khách mà nó thôn thôi thay, nó chia lục xoay anh lấy. Nhưng bây, nhưng bây. Lục xoay xa tia lò mơ tế. Xa tia lò mơ. Lục xoay anh hiên mên tế. Bà hiên có cho máu. Cái anh lo bán xì á sầm rạp trò nế. Bố á sầm rạp trò nế. Vì ở trái xoay, tha lục xoay anh nế chia mà nó thao tiệp bà nàn nó. Tại vì cứ vì ấy hay. Nè, nè anh bảy, nè anh hiện thuộc bạp chừng phong ấy. Trái, khi nhóm mình khai không cắt vợ bạp nít đã mà nuốt thôn đôi chưa lột sợi lấy. Pro lột sợi xăm tay từ tụi bạp nít, hai lột sợi tết đã chỉ nẹt bạp bằng co riêng rồi riêng chấm mún. Hai chấm con mình bên chỉ nẹt khâu đây, lột sợi mình cua khăn chấm nốt tê. Ba lục xoay miến khô kết cứ nặng đang khuôn tha chiếm mình nốt. Lục xoay sầm lòng mộc nhâm. Đôi chỉ trong xì xách hốt chiếm bạp đi tí. Cô tại ọ con khuôn tử bánh tê tập trái. Bố khuôn bán chui thua ai lục xoay nịa xoang. Chọp thua tử vừa thọc tiếp. Đã mình xăm nâng thả nặng luôn. Hai khuôn do sầm lập trò nịa về lục xoay. Ai lục xoay chăm tốc khuôn khô các bá. Thả lát tập hoa mà nó cho chất bằng co rướng. Vì miến tập anh hát nặng phiếp ở mắt tay bằng nốt. លោកប្រធានមើលតែលោកប្រធានដូចជាសមាជិកខុសពីធម្មតាអូក៏ព្រោះតែខ្ញុំមានអារម្មណ៍នៅព្រួយបារម្ភពីកូនស្រីខ្ញុំនៅឡើយអូចុះក្រែងមានអ្នកជួយមើលថែដល់អ្នកលេងតូចហើយតែម៉ែណាទេអូខ្ញុំដូចជាមិនទាន់ទុកចិត្តនាងនៅឡើយទេ ក្រែងលោកនាងបង្ករឿងអីទៀតតាលោកប្រធានបារម្ភពីនាងខ្លាំងណាស់តែមែនទេមិនក៏លោកស៊ូបែបនឹងខ្ញុំគ្មានអីដែលត្រូវបារម្ភពីស្រីម្នាក់នោះទេខ្ញុំបារម្ភពីកូនខ្ញុំវិញតើតាមានរឿងអ្វីតើហេតុអីបានជាលោកប្រធានសប្បាយចិត្តដល់ថ្នាក់នេះពិតជាចំណែកណាស់ Mình lúc dậy thăm anh. Ờ, ọt miên ấy tế bán. Khi chống tay lưu cho xa lưu bà thiên. Tha lưu bà thiên chìm lưu chật lọ tay bà nó. Nên lưu chè mòn dây xa xa khi đá. Tại lúc bạp ní bà hai chìm miên ấy lại băng là khi hai. Công ọt khi đang ở sau nè. Tha lưu cơ bông tự kết ở vây mình lọ. Khó bìa vây để lưu cũng dây. Ờ, bạn cứ khi mê rừng ấy bán đi thê lưu bà thiên. Thưa mạch ในยุทธาลูกประเทศมันล้อจะพูดมุกลูกประเทศได้ดังครูนล้อหายลูกก็ดังได้ทักชมชื่อมนุษย์บ้านนานุก้มทั่วชมคังจรันไปปลุกไปเด็กชมคังลูกก็ขมิ้นลัดตะพอล้อได้แต่ดูเห็นดอกต้นวิ่งนิยมมวยชิ้นตาอ่างวัดเป็นเลงระบบโคเนี่ย หนึ่งถอกเตี๊ยบหนึ่งสบรามหนึ่งใส่ถอกเตี๊ยบหนึ่งไอ้ หนึ่งไอ้หนึ่งใส่ถอกตีบหนึ่งเปรย์โอ้ยนี่หลบใส่ขวดได้นี่หลบใส่ขมาโจ้หรือก็ชกชกโจ้คลุ้นนะมันจะกัดจ้องมาข้ามมนุษย์ประเดี๋ยวประดับแบบนิ่งจังไงนี่นี่ชอบเพี้ยมนะบ้านหลบใส่เชี่ยมนุษย์มันแม่นเพื่อต้องเวอร์ทูทลายดาคำเกย์คำไอ้แบบนี้เต้ยืนเล่นกัดเรื่องถอกใส่ใส่ติดหาย เอาแต่บ้านปัดได้มันดูขู่สัตว์ด้วยเช่นอย่างไอ้ยืนนั่งมันชอบจะได้ค้าน
Bạn ta, ba lột xoay khai chơi mà nó thọc đó thả ní. Rồi họ đó khi mình sẽ tệ thác luôn chơi mà nó. Khai chơi sắp đá này dây phía sau mà nó lên sắp khỉa bài năng nó. Bạn, khi nhóm cọp đó mà nó thu thay đôi chơi lột xoay của bạn đây. Bố mà nó đôi khi nhóm ní, ọt chơi cho nhóm này đang nghe nghe tế. Chừng trọm lệch bạn hả ơi. Nhìn xoay chừng ra. นิ่งนิ่งนิ่งไอ้นี่นิ่งไอ้นิ่งสไลจังไรนิ่งมีสำรามมีสำรามเอ้ยแม่ม้าไม่ก้อนเนี่ยม้ามาเตะก้นเธอไว้คือบักมันบานมันบานมือเคยโกรธเต็นนะก้นมาดันหล่อหายก้นฉับโจลช่วยปัดได้นิ่งสไลเท่าติดในเพลิมเต้นิ่งโรซาจับเวียเต้ นิ่งเห็นคลังดอกขนาดนี้พ้องเอ๊ะคลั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 งเอ๊ะค
Thử xin lấy nè. Điện anh khăn ấy. Nè má. Mặc con má. Ôi nè má. Ôi. Nên rô xa. Chuỗi chắp nên xe chân là ôn đi tấn. Dương nâng phật đàn vẹn đăng tay mà đó. Lên. Mày đặt thật con. Đặt tấn. Sẽ sợ bộ bốn chống. Nhưng mình sẽ bàn thật sự sợ tục lúc dây. Rồi bỏ nhìn bộ màn tí. Chẳng lúc chú chặt cháy. Thật sự sợ tục gọt khá phong tế. Bởi gọt khá khát ấy trời cả ấy. Rồi cảm bạp chống phim. Ở cái cả ấy hơi. Lúc ai tự bình bàn. Ba lục thiến. Lên. Lên cái nhóm. Nhưng anh đừng xa. Nhưng anh khăn ấy. Nhi khăng ấy, khăng ấy, khăng thiệt tớ. Lên thiệt tớ. Lên cái nhóm. Chẳng phải trốn. Lên. Ôi. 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 Lên cái nhóm. Ôi. Phải thả ở lên. Ôi. Ôi. Lục bồn ta. Mày bàn tí. Tới bạc mẹ đi sân. Cả tí. Mấy cái lưu xùm lên khăn đó càng bánh. Ai đặt vì tập con. Lên. Ai lên. Ai mẹ niên. Lục bảo mà đó hay. Còn mà đó mọt thủy hay nè niên. Mà đó mọt thủy hay. Niên chú út anh gì thăm mệt nâng. Tôi ta có châu mà hay bánh mà práp ấy. Hả chỉnh ta. Ôi. Ôi. Chân nó mà đang được anh mệt mệt. Ôi. Anh niệm ai đến chân nó. Lên dẫn ta. Ôi. Chụp liêm. Mình lịch chung vậy tí. Chúng ta thả chung. Ôi. Này cứ lúc này thông mọi hai nè. Hát ấy còn dễ bị ba sẽ đặt cái bài này. Ôi. Băng nà. Băng. Băng nà chơi xong phong. Băng nà. Ôi, mời chó, con ri là bọc má. Nên con phải cho chứ khẳng là hai mươi tấn. Cha, mà ông, cho mình ấy tê. Ôi, nè con thầy ri, con sẽ ra bọc má ông. Trời mà chứ khuôn bạc đi hắn. Nơi này dây tha mình ấy tiên. Con thầy ri nè, của à nật ná. Con ri chứ mình nụ là ổn ná. Mình cố mà chụp rừng bạch nâng xa.
Ní con thị rì con sợi rồi bà dương khai tới chị bẹp ní. Đòi xa tại sợi một cái ai nâng hái. Cục chàng khai tới chị bẹp ní. Đòi xa tại sợi đây nâng ai nâng. Nhưng anh chỉ nhẹ bà cò rừng ở tay chị bạch ní. Còn nên con trai ta chui rốc dư tự thò. Ai còn ri rồi bằng mạng phong ná. Mãng miên phò tàng cho bạn ná. Con ai xua nền rô ra bàn. Bố vị bàn khơi hẹn cả ní bàn cho bạn ná. Tha nền xó vị bàn thơ bạp con thể ri bạp ná khá. Bà con mình thơ ở vầy xó. Bạn đói ai bà bồn chân là ở bà con thơ bạp ní tiệt ná. Nền ní ai nâng khai chỉ khít tự có nơi thay ngay nào mối cửa thả bán. Bố bà dừng nế mình bán bắt ai khá tí. Ví nâng cành tài. Ôi, bật mẹn hai lục sầy. Lục bảo hả, cứ nhìn chè. Bật mẹn hai lục sầy. Cái nhóm ni ná, bán khơi cho bà tay mà đoan. Cứ cái nhóm bán khơi nảy nâng xa nế. Vì thơ vợ bạp lơ riêng cài rồi bỏ nảy nâng thề rí nâng ná. Nếu mà bạch khai thật khi mà rồi dứt thì thôi mình bán nụ tí. Bố thập tên này mình camera sẽ vật tập hiếm. Nhưng chẳng đã bây ở xe mà phịp khí ní. Chạm chai mơ camera sẽ vật tập hiếp sân. Mà chạm bạch chai tê của nâng. Bố thà vì nóm tập khát bê. Tùm rõm tập rộng khó rộng trợ bán. Nóm tập khát bê tập tê. Mà đừng cho bán ná. Thả con thề ri rồi bỏ mạng ní cứ bất chế trân. Tại những xây kia đồng vinh tế đã chỉ nhẹ khó. Rương bình nâng mình mến chỉ rương đó thả cho phần xây tế. Rương cực tích tuổi đầy. Tục thả lực lên ở những mặt đòn chó. Những bất chế miễn xâm nàng là o hai thay ní. Những con bất xa chừng là o. Còn ai miễn thay cài ở xa ná. Bông nâng. Mơ cho ní đại ông. Mình rồi bỏ sợ bài khai. Hai mơ tôi bỏ rồi bỏ ôn cho. Ôi chơi nà. Bọn chui ra trái ôn tịch mọc bàn tế. Ôi ôn chơi khăn nà. Dì, ai cho mọi chung rai ní. Chạy tờ hồ chìa mình chạy ớt xa. Hơi, à bỏ chút lập chung rai dối. Mơ chó. Cho mọi đồ sàn xa rồi bỏ cái nhóm trời chìm đồ xa ta lộ anh nâng. Ôi, chứ nà. Chụp ní ná lộ anh thuộc bạp cái nhóm. Chờ mơ ná. Miên ọc cái nhóm đừng thuộc bạp lộ anh vinh. Đàm bây xong nè, vậy đây lộ anh ban thuộc mà lời cái nhóm. Đăng tế, thả cái nhóm chư bần ná. Đó xa tay lộ anh nâng. Tay lộ anh nè. Bài chứ mình khoai khoát bị khuyên xuống bài tập mình tích. Mình ấy tê. Công thể mình thay lộ bạn đang khuôn tê. Nhưng sợ ơi nhưng sợ. Bà kê cho phương mà ơi anh hai. Anh mình bắt tôi cho tê. Bạn hai bạn hai. Đạch bên lõ chiêng. Bà lộ chìm hay. Chìm cho một chung. Bật men hay. Cứ mở bình yên nâng. Sắp một lúc hay. Mà phép này hay. Mà nó đôi lúc nha, mình có ảnh nịch tí. Toa tập bạp nha, tớ bị xong lúc. Mình mến miền vì bán chìa bè mình. Trời cảm nụ xong.
ngày nay mình nhắm à hạp bê bạc tế rư môi mãi đó quả mình toàn riêp chấm bà quả mình toàn riêp chấm chấm riêp chấm quả bạn đây chụp sân nên là nương hai nơi mưa kể lại nương hai mãi tên là tên ô bà ba con ạ dơ tế dâng ạ nhắm à hạp bê bạc chấm khá tiết tế ơ con mình bà chung là ấy tí tí tiết con được bạn đấng nên chạm nông con sẽ chấm riêp chấm khuôn tế nơi chốt đó nà tiết nhóm ắt chốt bia vậy đã lột thưa tê lột trong nấm con jasmine tên này nên mình chăm bánh trong vô nụ tê bước cho mình tuân trong ở niềng chú hai niềng có trang tay khuôn ở sát bán ở xong nâng thần ạc chúm chúm trong nôm niềng nâng con chúm trên tật rãi cho tay tên à tê niềng cũng tuân xuống tràn bê bạn hãy chăm nôm jasmine tự điệp chăm khuôn tê chúm tự chăm niềng nơi làn môn con sấy, giang chập tiệp chăm khuôn tay, cầm áo lục ba con rong chăm dương. Cha mẹ má. Nhiên chồng thuê nâng Nhiên anh trăm ta chỉ xây lụa luôn bằng nó rừng ấy để dân thua xây nhiên anh mình bán Mẹ Bà Nhiên mình chôn thua chỉ chẳng tình tình con rồi bỏ dân tí dân có mình thua anh nhiên đây Jasmine con xây ba rồi viên mạng sở hai nàng ba con ta con xây lãnh là nà chinh kế bà ba máu chúng có một trang thư ba mươi năm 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 ba mươi năm